Para tener un mejor futuro necesitamos utilizar la economía circular. Pero, ¿qué es eso de economía circular? Es un proceso de producción que implica compartir, alquilar, reutilizar, reparar, renovar y reciclar materiales y productos existentes todas las veces que sea posible para crear un valor añadido. De esta forma, el ciclo de la vida de los productos se extiende. Son muchas las ventajas para utilizar la economía circular. Yo personalmente utilizo economía circular. ¿Y tú?